Dobra, no i biuro skończone, tak naprawdę wszystkie meble powstawiane, dywan pomalowane, wszystko jest, tylko parę detali, no i wygląda ono w następujący sposób. Tu jest biureczko, szafeczki, nowa lampka, nowy jakiś tam krzaczek sztuczny, tu sobie lampka dam. Tam jest lampa i stamtąd będę jakby nagrywał tutaj na wprost. Będę musiał jeszcze parę książek dołożyć i parę jakichś tam detali, może jakieś parę butelek jeszcze z płynnym złotem. No i co? No i tak naprawdę skończone. No i dawajcie znać, co byście może chcieli też, żebym nagrywał, czego wam brakuje na polskiej scenie polityki, jeśli chodzi o internet, o TikToka, o Instagrama, jakiekolwiek rolki. Może coś ciekawego się uda skleić. No i co? No i tak właśnie zmajstrowałem sobie to całe biuro.